Ҫак эрнекун пулакан черетлӗ сесси умӗн Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн комитечӗсем хӑйсен ларӑвӗсене ирттерчӗҫ. Ҫитес ҫулхи хысна калӑпӑшне палӑртасси, патшалӑх ӗҫӗнче тӑрӑшакансен тивӗҫӗсем, тӗрлӗ ӑрури ҫынсене ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтересси темӗн пирки те калаҫрӗҫ депутатсем. Социаллӑ политикӑпа наци ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен комитетра аслӑ ӑрури ҫынсем пурӑнмалли чи пӗчӗк укҫа виҫине ӳстересси ҫинчен калакан саккун проектне тишкерчӗҫ. Ҫитес ҫул ӑна 7953 тенке ҫитересшӗн. Комитет пайташӗсем ҫавӑн пекех нумай хутлӑ ҫуртсенче тӗп юсавшӑн тӳленӗ чухне хӑш-пӗр ҫынсене ҫӑмӑллӑх памалли ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртмелли пирки те калаҫрӗҫ. Тӳленӗшӗн компенсацие 70 ҫул тултарнисем 50 процент таран, 80 ҫултисем те аслӑраххисем 100 процент таран илме пултараҫҫӗ. Анчах та вӗсен хваттер хуҫисем пулмалла тата вӗсемпе пӗрле пенси ҫулӗпе пыракан ниҫта та ӗҫлемен е пӗрремӗш тата иккӗмӗш ушкӑнри инвалидсем пурӑнмалла. Сывлӑх сыхлавӗ, виҫҫӗмӗш е ытларах ача ҫуралсан уйӑхсерен паракан укҫа тата ытти пирки калакан саккун проекчӗсене те пӑхса тухрӗҫ. Ларура социаллӑ политика комитечӗн пуҫлӑхӗн ҫумне Григорий Данилова ӗҫрен хӑтарассине те сӳтсе яврӗҫ. Асӑннӑ ыйтусене депутатсем черетлӗ сессире пӑхса тухса тивӗҫлӗ йышӑнусем тумалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.